May God bless you. Thank you again. Boy, this man never go back. You dey put this woman back? Let me see. Hey, Jesus Christ. Hey, nna, ihe a bụkwa nnukwu ego o. Hey, nna, ihe a bụkwa nnukwu ego o. 100,000. Hi, mba, mba, I can't call this man back o. Hi, mba, mba, mba. Ah, my daughter school fees. Haba, no, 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 I can't call this woman. This woman na this kind of this woman that our senator used to meet. How can I call her back? No, let me go and keep this thing. No, no, no. Hi, hi, thank God, Father, I thank you. Hi, this woman. I go say now. Your what? Your purse. You don't have money. I don't have any. You see how my shop is busy. You want me to carry customer money? I left it here. You know that was telling your mother that is in the hospital. I didn't go anywhere. No, no, no. Hey, careful, careful, careful. Nna, shut up, leave here before I call police for you. Hey, I beg, leave here. I'll call police for you. Please, sir. I'll call police for you now. I'll call police. Madam, better leave my shop. Better leave my shop. For you. I'll call police for you. Leave my shop. Leave my shop. Leave my shop. Oga, please. Hey! My mother just to be. What will I do now? Oga. Hey, thank you, Jesus. Oh, Father, I thank you, Jesus. Ngozi, my daughter. Ah, today market is very fine. Very fine. There are school fees that we have promised you to pay all these days. We are going to pay. Hey, thank God. This is what I've been praying for. Yes, yes, you are going to pay for tomorrow. Today market is very, very fine. Instead, today, in today market, you are going to pay your school fees today. Yes, we are going to pay your school fees today. I say, wetin happen now? Abeg, just leave me. So two guys dey chase me. So two guys dey chase me, abeg. Now all these three guys go fit kill me, abeg. Wetin you dey do with woman bag like this? Joro, abeg, no worry. Just go outside. Just go outside. I can't go outside for wetin? Joro, abeg, no reason am. Just go outside. You dey fear me o. I no dey like this kind thing o. This thing na street matter o. I no dey like am. No worry, I go call you. I go call you. God. God. 100,000. I go give Momsi 50,000. Make she take pay her credit. Then the small 50,000, I go use am flex myself. A very smart move. Ajebo, give me my share, abeg, man, dey go, abeg. Big, you no worry, next time, abeg. Eh? Next time, no, next time we show you love. Next time, kill your papa, kill your mama, I dey craze. Give me my share, abeg, I dey tell you something. You go, abeg, no worry, my share, you no be. Ah! My eye! Ah! Joel, Joel, wait, ah, my eye! Somebody help! Yeah! Joel, my God! God! Joel! Ah, my eye! Ah, Joel! My God! Ah! Ah! Where that bag? Where that bag? Eh? Where the, Alpha, where the bag? See, abeg, abeg, na Jero don carry the thing go outside. Where the bag dey? Jero don carry am. I swear no be. Who be Jero? Jero na boss, abi? Jero na my boss. If you like, dem no bring the money. No bring am. Police dey lap here. Na, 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 na. No be say you go take am. Dem go treat your fuck up. Oga, see, Jero na boss. You don give am the money, una don. Okay. You go bring that money 2 sec. Na, na, na. Don't worry. Make police slap, you go know wetin go sup. Bros, make I explain. Bros, abeg, abeg, make I explain. Abeg, abeg, make I explain. I swear to God, me na graduate. I don finish my school, na work I just dey look for. Man no lie you ba. Wallahi, since in the morning, I never eat anything. I never eat anything. I never eat anything. I swear to God, I be graduate. You be graduate. You come dey turn turn dey carry people bag, abi? You be graduate, dey turn turn dey carry people bag. Abeg, abeg. Bring the money. Jero, Jero. Which one be Jero? We no know Jero. Na you we know. Na you be that thief wey we size. See, call am make e bring that bag. Ekele wey dey laugh, police go laugh. Oh my God. Jero. Go carry comot. Jero. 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 Never see anything. What happen now? What's the man? What's the man? What's the money? What happened? What happened? Where? Where? Where people? Where? What's the man? Come, come, come. Where? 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 Which people? Oh, yeah, stand up. Come, come. Yeah, what happened? What happened? Leave it for God. Leave it for God. When I go to market, I go leave them. Leave everything for God. If I go to market tomorrow, I give you another money. Leave everything for God. If I go to market, I, oh, yeah, sorry. If I go to market, I say, leave it to God. Leave it to God. Let's go.